Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman sekalian. Kami sekarang lagi berada di salah satu kafe masih di sekitaran Trawas, Jawa Timur ya, yaitu kafe Awan Cafe yang terletak di ketinggian, bentar saya lihat ya, berada di ketinggian 1192 meter mdpl. Ini teman-teman, kelihatan ya. Seperti biasa, saya bersama istri. Tadi kami berangkat dari Sidoarjo sekitar 6:30 ya. Jadi perjalanan dari Sidoarjo ke sini, dari rumah ke sini itu kurang lebih 1 jaman. Tujuan saya tadi berangkat dari rumah itu untuk longring muncak ke Gunung Ulirang, teman-teman ya. Namun setelah nyampe sini ternyata gagal maning karena gunungnya tertutup awan. Ini mungkin saya tunjukkan ya. Nah itu teman-teman. Jadi posisi gunungnya itu di belakang awan atau di dalam awan ya, bukan di belakang. Untuk ketinggian Gunung Ulirang itu sendiri 3 kilo 100-an ya kalau nggak salah ya. Jadi 3.100-an meter. Jadi kalaupun nanti bisa muncak, berarti saya harus naik lagi, terbang drone-nya sejauh 2.000 meteran ke atas ya. Ini sudah saya siapkan drone-nya. Kali ini saya pakai drone yang 7 in ya, dengan baterai 8000 mAh, punyanya Thunder X. Antennya saya pakai Raspberry gini teman-teman ya. Dan untuk cruising saya pakai ini, biasanya pakai SpeedDB 25. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.